Milagro nga ibilang digiti umili iti badok daytoy nga imahe ti la Birhen Milagrosa. Agarup upat agasot at awenen tinapalabas. Mapapati ana isadsad ti kahon iti igid ti kabaybayan iti ili no sa dinno alinaon na daytoy tinasao nga imahe. Kalpasan ti ati duga panawen, si bibiyag pay laeng tinaiget a pamati digiti badokenyos. Kas pa nang ipakita ti panagayat da iti la Birhen Milagrosa ken ti kinabaknang ti tradisyon ken kultura iti ili. Nagtitipon-tipon digiti barangay ken pinartisiparan da ti street dance procession. Iti ba iti paspasaran pay laeng ang global oil crisis marik nalata ti festive atmosphere iti ini bayat ti panakarambak ti Bado-Badok Festival. Numan simple ka nagbayad laeng dayto iti duwa nga aldaw, dakilata abanag iti selebrasyon para kadagiti umili, gapot ta babaen kadaytoy, marik na iti panagkaykaysak ken namnama. Wala ang aldaw, kung may isang rabi yung at least may pakita tayo kadigiti kalugaran tayo nga saan tayong mabibiyaan ti kultura, yung tradisyon ti Bato. Mangnamnama ti mayor ang makatulong ti selebrasyon kaditi umili tapnon malag-anan ti riknada kaditi agundaway. Umabot ti 5 nga aldaw ti panakarambak ti Bado-Badok Festival iti napalpalabas a panawen. Tapnon met may pakita ti panakikaykaysa ken panakipagrikna iti ili ti agdama a krisis na pagdesisyonan da nga ababa ti panakarambak ti fiesta ita atawen. Nupay kasta, awan ti panagdudwa ang nagbalin lata daytoy a meaningful. Awan kumapay ket di itiin kami pa nagpiesta ng decidang matlaan nga iyap ababa mi laan man dati nga nagpiesta instead nga 5 days nagbalin laan 1 day, 2 day, 1 night dati celebration mi. Tapnon ti kasta ket makasalbar kami para kada ito'y panawon iti crisis. Viva la Virgen Milagrosa! Viva la Virgen Milagrosa! Bayat ti panagidaton diti sumagmamanong umili iti la Birhen Milagrosa. Arig na nagsardeng ti oras ken iti laeng nagpanuray ket ti kapya panagtalek ken namnama. May sa ni Nanay Carmen kadagiti imay nakipagragsak ken nangipakita asaan na nagbalyo ti pamati na. Ito pagyamanan sir, tada mo dito nga may pangiliwliwagan ti problema kada bambanugan na sir, ano ko? Napyala pa enjoyan mo tanti kada ito nga oras Mada problema sir ti pamilya nyaman nga banag. Nga po Birhen Milagrosa ti awakin tayo. Ngayon ti tulong ka na silbar kami nga problema tayo kasi sir. Digiti ni pabuya kaditi kalsada ket makuna asaan laeng nga simple agaraw digiti ima ken saka. Digiti napipintas abado digiti nagperform ket addaan tinabaknang akay batugan. Isuda ti agserbi a pammalagip nga anyaman na problema ti dumteng malasatan daytoy babaen ti panagkaykaysa ken panangtalyaw ti kinabaknang tinaglabas. Mark Magdirila, Balitang Solid North.